Moldova devletin toplumuna Evropanın Kubounda pay aldılar terbiedennär Komrat kasabasının sport okulundan Vasiliy Kiryakov hem dä Aleksandr Nedo. Onnarı yarışmaklara hazırladı trener Pötr Koro. Оба они являются серебряным призёром чемпионата Европы. İkisi dä onnar sayılêrlar bronza prizörları Evropanın çempionatlarında, becerikli sport ustaları. İsteerim sölemää, ani onnar ilk sıra pay aldılar büüklerin aralarında yarışmaklarda. Bakmadan buna, sportçular gösterdilär islää güreşmeyi. Vasiliy Kiryakov Evropanın Kubounda geçti üç güreş, finala çıkmaa deyni tarattı sambista Armeniyadan sayıda 8:7, çıkışlara görä kazandı beşinci eri. Для меня соревнования прошли на достаточно высоком уровне. И выступил, считаю, что неплохо на таком уровне соревнований. Benimcilä yarışmaklar geçtilär üüsek uurda. Güreştim, sayêrım, bölä uurda yarışmaklarda diil prost. Geçirdim üç güreşi kaavi konkurentlärlän. İlk beloruslan, ikinci armännan, üçüncüyü dä tarattım rusa. И выходя на встречу с таким соперником, ощущалась другая борьба явно. И за тройку я проиграл русскому. Aleksandr Nedo kendi sırasında tarattı sambista Belorusiyadan da çıktı ileri dooru güreşmedän. Nicä nışannadı sportçu, ona etişmedi biraz istemäk taramaa hem dä biraz tehnika taramaa deyni kaavi konkurentti. Соревнования прошли сложно, потому что я впервые выступаю на международном турнире по мужикам. Было сложно. Benimcilä yarışmaklar geçtilär zor, neçinki ilk sıra katıldım halklararası turnirä. Zordu, neçinki yoktu trener. Pek kaaviydilär soperniklär. Bunnar diil yarışmaklar uşaklar için, gençlär için. Bän sayêrım, ani biz diil prost Vasilän güreştik. Gagauziyanın debütantları gösterdilär islää oyunu büüklerin yarışmalarında. Bütündän Moldova devletin toplumu Evropanın Kubounda taradı bir gümüş hem dä bir bakır ödüllerini. Zamandaşta giderlär hazırlanmaklar Evropanın çempionatına sambo sport çeşitindä küçüklerin hem dä gençlerin aralarında. O geçecek çiçek ayında Estoniyada, ama bu afta sa Komrat sport okulunun terbiedenneri gideceklär Moldova devletin çempionatına dzüdo sport çeşitindä. Polina Barbova, Zinaida Kantsır, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. На втором ковре победу одержал Махиян Карле.